Emini taklaini 2024 Lok Sabha chongmarini Tripura ni je political scenario, BJP, IPFT, Tipra Motha bwkha bai bwskangni development ni bagwi je kwthalaiwi Lok Sabha chongmari o nokhor tongmani. Oro kunu kokno kwrwi Tripura ni voters rok khamani wngthung, sakani wngthung, Tripura ni voters rok tabuk mo jut ni bwkhakno tongo. Tabuk to kunu prochar bo khai manliya, model code of conduct no naharkha hwnkhe miyano 4ta somoyo Lok Sabha chongmarini kokbimung paithangkha. Hwnkhe ang to kha khaio, tabukni je mo kaitham kwthalaiwi candidate rwjakmani, oboni favour-o no Tripura ni political scenario, political environment tongo. Kwbangma vote baino kwplai wngwi hwnwi ang kha khaio. Omo hai To bini bo kok samani chwng nukha. Bo model code of conduct kaham khe review khailiya na, nailiya na. Office of Profit chamber o achugwi khoroksa government ni any autonomous body o tongkha hwnkhe abo o wngkha o kwlaio. Profit of office. Hwnkhe o jaga o tongkwtwi je kok sahormani ang kha khaio abo Election Commission of India mo matter o kaham khe naiwi. Acha. Number one, borokni democracy tongo, kok sanani borokni democracy tongo, jesa phano organization khaiwi khorang tisanani. Democracy tongphano khoroksa khoroksa borok kaisa bini limitation abo bo sina nango. Diya hwnwi bachai phainai rok bongno bo musuba o pli corner wngjak khana, borok suppress wngkha, borok bonchona wngkha, bo thik. Tabuk chini mokol rogo kwlaikha, chwng khai very frank, mo amtwi area rokno lama kaham rwnani, twi kaham rwnani, school kaham rwnani, abo sai tongnani dorkar. To phano ang request khaimani kok ya, thangnai chini 19 April salthang Tripura ni Lok Sabha chongmari o haino kaisa kwnwi area ni borok rok bachakha, kok salai laikha. Tabuk bo haino kisa misa East Tripura o amtwi khwnai tongo, borok deprive wngmani no twi kha dujagwi. Abo to kaisa bongni thani wngkha phaima se. Jesano phano chwng vote rwlaiwi, kunu phano se maliya chwng bonchona khaijago hwnwi bongno bo uansukmani kok se. Ekai borok jodi khwnai tong hwnkhe ang ma sanai, chini knowledge o kwlai kha hwnkhe chwng bono seriously no nanai, jora, jora khaui mo jorani bisingo no jeska phano wngthung, maya le wngya, tobe deprive wngkha, deprive wngkha kaisa government, state government, union government, ADC prosason kaitham milwi tamo impossible tongba, osombob kichu kwrwi, kaje obo bonchona khaijakha, haikhe. Tumungno,